kabuang, another day, another mini vlog. Samahan niyo nga pala kami ngayon sa aming pagpapanggap dito sa Arca South. Guys, sa intro la ak nagtagalog kay namingaw ak magwaray. Yana, gagamiton ko na an Waray na language han ak pag-voice over. Yana nga adi na kita sa istorya sa amon pagkadi sa Arca South ni ate. An am ngay-an gintuyo ngadi an pag-jogging. Pero an nahinabo, nag-content, nag-walking, tapos pakitang tao na jogging, pero tinatanglayan na iton siya. Feeling nagsiseryoso mag-jogging, pero nagbinuwa-buwa la iton siya. Kit-i ngani niyo si ate, nagwo-walking la kay tinatanglayan. Gin-abutan na kami diyan sini gab-i na an pagkinunwari mag-jogging. Kitai man niyo. Patal na iton sira nga duha. Kay kahuman namo mag-jogging, adi, nag-walking kami, tapos pumakadto kami sa Ayala Mall Garden. Didto kami mapalit ni ate san amon makakaon. Naghanap-hanap kami ni ate kun nano an barato, tapos nakakita kami sin Korean foods. Kaya gin-try ito namon ni ate. Naiimdan niyo iton nga lima la ka bug-os na stick. Amo iton an tag-100 pesos. Kaya kun naruyag ka makatipid, ngan naruyag kam nga kumadto sa Arca South, mag-jogging, magdara na la kamo san iyo mga pagkaon, tsaka inumin para mas maka-less gastos kamo. Human na kami magpalit san amon pagkaon, kaya naghanap kami ni ate san amon malilingkuran. Ngan adi na nga, nakapwesto na kami, guys. Habang gini-enjoy namon an amon pagkaon, may man kami istorya ngadi ni ate about sa kinabuhi. Kahuman namo kumaon, guys, nagpicture-picture na la kami, tapos nagkauli na kami kay tinatanglayan na. Hanggang diyan na la an ako video, guys. Bye! Thank you for watching!